I, ndai hpe sanit kaja i myen hku gaw, anhte dai hku myit na re i. Mai i. Ya, lajet kaw jahkring mayu ga i. Laika man 4 hta. Madu Yesu Hkristu rau jam hti yu ga i. Sunday school ma ni zawn. Madu Yesu Hkristu Karai Kasang a mungdan gawgap na matu du sa wa sai. Rai sai i, ga baw gaw yu. Yesu Hkristu hpa majaw du sa a ta, anhte galoi mung myit dai i. Hpa rai Yesu Hkristu dinghta ga de du sa a ta? Karai Kasang a mungdan gawde na matu du sa re. Madu Yesu Hkristu ndai mungkan ga de shinggyim hkum shan dagraw lang nna, shi gaw Karai rai nga ai i, shinggyim hkum shan dagraw lang nna du sa wa ai lachyum madung gaw, Karai Kasang a mungdan gawgap na matu rai nga ai. Ya ndai kaw tsun ai hku rai nga ai Yesu Hkristu gaw. I, ndai shara kaw, anhte ndai hku bai myit yu ga, i, dai hkrit nang de sa na re nhtang de, i. Ya ndai kaw tsun ai, i. Mahte laika daw kaba 4 kaji 17, rau jam hti yu ga. Dai hte nna Yesu gaw sumsing lamu a mungdan du hkra ra ai rai nna, myit malai lu mu, nga nna hkawhkam ai hte tsun nga ai. Marku 1:15. Dai Marku, Mahte 6:10. Mahte 4:17 hta gaw, dai aten ladaw kaw nna Yesu gaw sumsing lamu a mungdan du magang ra ai rai nna, sumsing lamu a mungdan du magang ra ai rai nna, myit malai lu mu, i, mani na anhte mungga, myit malai lu mu, nga nna hkaw tsun hpang nga ai. Nga jang gaw, sumsing mungdan ya Yesu hkaw ai, Yesu la sa wa ai sumsing mungdan a matu gaw, hpa baw ahkyak a ta nga jang, myit malai ai lam. Change of heart, i, mani tsun ai. Change. Myit masin salum galai ai lam, ndai majaw zaw si kaba rai hku rai. Karai Kasang a mungdan, myit masin hta i, ngwi pyaw simsa ai hta, tsawra ai hta i, Karai Kasang Yesu Hkristu hpe kam jang hkye la hkrum ai myu myu la i, rai timung, zaw si gaw ndai change of heart. Yesu Hkristu la sa wa ai, Yesu Hkristu gaw de na, Karai Kasang a mungdan a matu ahkyak dik zaw hpaw ai gaw myit masin galai ai lam. Change of heart. Dai majaw, myit malai lu mu, i, dai hku tsun nga. Repent, for the kingdom of heaven, yu, dai gaw, the kingdom of heaven nga, English hku, sumsing lamu a mungdan. Marku 1:15 hta gaw, dai aten ladaw dik wa ai hte Karai Kasang a mungdan, Karai Kasang a mungdan bai tsun sai i, shi a ndai htam lang ai ga si rai i, Karai Kasang a mungdan gaw ni wa magang ra ai, dai kaw mung myit malai lu nna, dai kabu gara shiga. Dai hpang jahtum hta bai, Marku, Mahte 6 kaji 10 hta gaw, ya tsun sai i, na a mungdan du wa ru ga, ndai gaw grai ahkyak ai bai tsun ai. Yesu gaw de na, Karai Kasang a mungdan gaw kaning re ai rai na ngu hpe ndai Chyum ga hta tsun ai hku rai nga i, na a mungdan du wa ru ga. Dai gaw e, lamu tang hta myit dik nga ai hte maren, ga ntsa mung dik wa ga, i mayat. Lamu tang hta, sumsing lamu hta Karai Kasang a myit dik nga ai hte maren, ndai dinghta ga ai mung dik wa, Karai Kasang a mungdan du wa lu ga. Nga jang gaw, anhte hkra hku mu lu, ndai chyum ga hte maren nga jang, Karai Kasang a mungdan ngu gaw, gara kaw rai na? Ndai mungkan ga. Lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa ai mung dik wa u ga. အလိုတော်သည် ကောင်းကင်ဘုံ၌ ပြည့်စုံသကဲ့သို့ မြေကြီးပေါ်မှာ Nga jang gaw, sumsing lamu kaw mung mai byin ai, dinghta ga kaw mung mai byin ai, myit masin, dinghta ga nga jang gaw myit masin ni lawm wa na re. Shaloi gaw anhte sumsing lamu Karai Kasang a mungdan gara kaw nga jang, lamu de lata ladawn jang jaw na i? Jaw gaw jaw ai. Ndai kaw mung jaw nga. Dai rai na i? Dai majaw gaw, Karai Kasang ya ndai kaw ahkyak dik re, ndai Mahte 6:10 gaw, Karai Kasang gaw, Yesu Hkristu gaw de na mungdan gaw kaning san ai rai na ngu ndai hte. Ya anhte nkau mi gara hku chye na, wa, sumsing lamu si ai hpang e, anhte shang wa na dai hku san san i chye na hku rai. Ya ndai hku gaw n rai, Yesu gaw dai hku n chyu, ndai hku pru n chyi shawn ai. Sumsing lamu hta Karai Kasang a myit dik ai zawn i, ya tsun ai. Dinghta ga ai mung dik u ga. Ndai grai hkyak ai hku rai nga, ya ndai lakjen mahkra gaw ndai gaw, ndai ga lahkawng hpe mahta nga. Sumsing lamu hta garai myit dik ai, garai myit dik ai shara, garai myit dik ai nga jang hpa baw rai na, အလိုတော်ပြည့်စုံခြင်း. Sumsing lamu hta Karai Kasang a myit dik ai hte maren, dinghta ga hta mung Karai Kasang a အလိုတော်ပြည့်စုံ na. Shaloi gaw, okay rai sai gaw, ngwi pyaw simsa sa na, gasat gala lam nga sa, yu dai de sa wa. Shaloi gaw, hpa baw bai ahkyak ai, shinggyim masha myit masin. Tsawra ai mung myit masin. I, dai hku rai nga i. Tsun shaga ai mung myit masin. Gasat gala ai mung myit masin. Dinghku bra ai mung myit masin. Ga law ai mung myit masin. Hpung garan ai mung myit masin. I. Nye hpung up dang na shaloi, Luka ginwang ni san ai, dingla langai mi, hpung up dingla langai mi rai. Sara nang sagu mung n lu ai wa, Chyum jawng kaw rai nga gaw i, san ai, gara hku sagu gara hku tam na nga i, hpung masha ni hpe sagu ngu ga rai nga i. Nkau mi gaw sagu tam wa na i, sagu tam wa, myit masin rai nga, nang shang lu. Sagu n lu jang sagu tam wa, anhte magam gun ni nkau mi. Sagu kashun, hpung bra, i. Hpung masha ni hpe sagu hku hai bai tsun kau hku rai nga. Sagu ngu n ya de, grai du sat re mu nga ma lu. Dai hpung masha ni e, Chyum laika gaw sagu hku bai tsun re hku rai nga i. Dai gaw, ga hku ngu na i. Dai tsun yu gaw, myit masin hpe tsun ai ga le, myit masin. Myit masin rai nga. Lama garai myit dik ai myit masin rai jang gaw, manghkang mung n nga sai, myit tsun sai. Tsawra ai, sat gala lam mung n nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a myit dik ai lam gaw myit masin kaw na hpang ngu dai de sa wa. Change of heart. Ya myit masin galai ai lam hte seng nna anhte gaw, Chyum laika a madun da lam hpe bai sa na hku rai. Ya gaw intro i. Karai Kasang a myit sumsing lamu hta myit dik ai hte maren dinghta ga gaw. Dai majaw, Karai Kasang a mungdan ngu gaw, present, ပစ္စုပ္ပန်, i, ပစ္စုပ္ပန် hte အနာဂတ်. Episcopal nga jang dai ni anhte asak hkrung ai ten, ndai kaw na hpang ra ngu hku rai. Karai Kasang a mungdan gaw, sumsing mungdan kaw maw nga na anhte chyinghka lam kaw hkap jaw ai gaw n re. Ndai kaw na gaw sa wa i. Ndai gaw grai myit ra hku rai nga ai. Karai Kasang a mungdan ngu present kaw na hpang. Present nga jang gaw, nye a masin shadum kaw na hpang ra hku rai nga ai. Karai Kasang a mungdan hpe. Ndai gaw Karai a myit dik ai masin shalum tai hkra, i, anhte galoi n tsun ai ga hku nga gaw, wenyi hpring na, Karai shang rawng mai ai asak hkrun lam. Ngai gaw hpa baw la nga i nga jang he, Yesu shung ai asak hkrun lam. ခရစ်တော် ဝင်စားသော အသက်တာ. Yesu rai sai mahkra, mying gaw zau na, galaw ai lam, myit ai lam, tsun shaga lam mahkra Yesu a, Yesu raw rai nga ai. Ndai de sa wa hku. Catholic gaw n loi ai le, n rai rai di, lachyum hpe anhte. Ndai gaw, lachyum. Ndai gaw anhte gade lu hkan na ngu dai nawng nga ai. Ya gaw lachyum hpe, meaning hpe anhte tsun taw nga. Kalang lang anhte ndai lachyum hpe tsun jang, n lu hkan ai law dai nga gaw i rai, lachyum hpe matu anhte chye nna, anhte gara de sa na ngu dai chye jang gaw, du hkra mai sa i, mai sa na, n du dim ni, grai ni ai shara de anhte lu du na i, gara de sa na re n chye jang gaw, dai majaw lachyum hpe chye na matu gaw grau na ahkyak, nambat langai rai hku rai. Ya, mani tsun ai anhte myit malai ai nga jang mung hpa baw rai ta? Yesu hpe ngai kam sai nga ai n-gup hte tsun ai hte ha, mahkra ngut ai baw bai n rai taw nga i? Mahkra tatut galaw ra ai hkrai hkrai. Dai majaw, Hkristan makam masham ngu gaw, သိခြင်းမဟုတ်ဘူးသာ လုပ်ခြင်း. Dai de sa hku rai nga i? Hkristan makam masham ngu gaw, သိခြင်း n re, knowledge, knowledge sha n re, lawm gaw lawm ai. Tim, tatut galaw ai ndai majaw hte re. Tatut galaw. Dai majaw mani tsun ai, Chyum laika gade alut lu chyat ai ngu mung, ahkyak ai taw ni, akyu grai jaw ai rai timung, dai hte ha n rai hku rai nga, nang gade lu hkan, action. Dai majaw ya ga mahkaw hta gaw, Karai Kasang a mungdan ngu ai gaw, present hte future i, pyitsupan hte anagat lahkawng hpe matut tawn da ai, shi gaw hpa baw hte bung a tang a jang, ndai hkayi hte bung ai hkrun lam kaba, anhte gaw ndai hku na hkawm sa wa ai. Jahtum jalai gaw Karai Kasang a lata kaw rai na, jahtum jalai gaw Karai Kasang a lata rai na, rai tim, anhte a myit masin kata kaw nna hpang ra ai rai majaw, Karai Kasang gaw hpa baw, Yesu gaw Chyum laika hta yu, dai aten kaw nna Yesu gaw sumsing lamu a mungdan du magang ra ai. Yesu du ai hte rau, sumsing lamu a mungdan kumla ni hkan nang sa wa. Yesu hpa galaw ai? Myit yu ga, Yesu hpa galaw lai wa sa ta? တရားပြတာပေါ့။ တရားပြတယ်။ တန်ခိုးပြတယ်။ တန်ခိုးပြတယ်၊ တရားပြတယ်။ သေပြီးတော့ ပြန်ရှင်ပြန်တယ်။ လျှာနဲ့ပဲ ခေါ်ဆိုနိုင်၊ တရားပြတယ်၊ သတင်းကျင့်နိုင်၊ သေရာကနေ ခုန်ထွက်တယ်၊ ရှမိုင်းဆိုင်ရာ၊ ကနူကဝါ ကနူကဝါထဲကမှာလား။ ကနူကဝါထဲကမှာ။ အဖေရဲ့လက်သမားတော့မှာ။ အေး အေး ကနူကဝါဖက်ကြုံမှာ။ Grai law ai le n rai. Shinggyim masha ni galaw ai baw hpung di law law hpe Yesu galaw. Dai majaw Yesu hpa galaw sa ta ngu hpe bai anhte bai myit yu ra. Shi gaw mungdan gaw de wa rai sa, de. Myit masin galai nna e, Karai Kasang a wenyi hpring ai masha ni law wa hkra, Yesu gaw dai hpe galaw. Dai majaw dai hpring anhte dai hpe, ya gaw ga majaw. Dai hta grau hkyik ai gaw Yesu gaw hpa galaw ta nga jang, dai aten na, ndai tara n rap ra ai lam hpe madi madun ai. Up bai hkang ai ni a ga shadawn up bai hkang ai ngu shaloi Hparishe zawn re ni gaw, ndai religious authorities ni re hku rai nga i, bada ye, anapai ni i, anapai ngu ga dai, nawku jawng hkawm shanhte a re i, ya anhte lang lang hpung up ni mung dai ana shin zawn hpa zawn, hpung sara ni mung, hpung sha ni mung chye byin wa ai i, myit hta gaw n rawng ai. Dai ni ahkang lu n mai galaw nga gaw i, dai sa wa hku rai i. Ya dai ten hta dai re. Dai majaw dai hku tsun wa sa nga jang gaw, hpa baw bai rai ta nga jang shi gaw, structure, hpwehsi bung, constitution, ga shadawn, i, gaw da ai tara, dai gaw structure rai nga i, anhte chye gaw i. Dai ten hta ginhka tawn da ai masha ni law law nga, mani outcast, kang hta ai ni mung bang nga, outcast. Shanhte gaw gara hku ya English hku i, grau kadun ai rai nga, touch ai gaw. Touch ngu gaw, hkra ai, kanan matsun ai, untouchable nga jang gaw, n mai sa hkra ai ni matsat shabat, untouchable. Ga shadawn in gala mung na Dalit i, shanhte caste system kaw na Dalit ni hpe gaw n mai sa hkra nga nga i, matsat shabat ai, n mai hkra ngu gaw matsat. Masha gaw masha hpa re. Masha manu hpe, mani hpa nanhte la hpawng kaw tsun ai, dehumanize, masha manu shaw kau ai. Masha hku n sawn ai. Dai majaw Yesu gaw ndai structure hpe dai ten na, dai hpe gasat ai. Ndai hpe adawt. Dai majaw Hparishe ni hpe, Mahte laika daw kaba 23, i, 23 hpe anhte ten du shaloi nta hkan e hti yu ga i. Mahkra Yesu gaw ndai Hparishe ni hpe madi madun ai hku rai nga i. Shanhte n hkrup ai lam, n jaw ai lam, hpyi hpun ai laika ka sara ni e nga hku, hpyi hpun ai laika ka sara, n-gup sha baw law ai ni ngu hku rai nga, tatut n nga ai ni, hpyi hpun ai laika ka sara ni e, Hparishe ni, hkinjawng agyi ni, laika ka ai sara ni hpe tsun ai hku rai nga. Dai majaw gaw, hpang jahtum gaw, Yesu gaw ndai, shi gade daram du hkra nga ai structure hpe adawt ai kaw du hkra shi sa wa ai re majaw, shi wudang hta si hkam ra ai dang hpe du wa ai, ngu ai hku i, anhte sara ni mung, kalang lang ndai mung masa, hpung masha ni mung, ya dai ni anhte Jinghpaw, Wunpawng, nawku hpung masha ni i, dai ni gaw shawoi na de gaw n bung ai hku rai nga, dai ni na ten hta, Myen mung na masa gaw i, grai galai shai sai, nambat langai kahkyin gumdin ai, nawku hpung ni mahkra kahkyin ai, KBC law, Anglican, Roman Catholic i, madung ai ni, n madung ai ni yawng, dai, anhte kadai gaw kadai re i yawng le, tsun yu mahkra, dai hku na anhte kahkyin gumdin ai, i, Myen mung de, i, anhte mu ai. Gara kaw sha kahkyin a ta nga jang, Kachin ngu ai kata. Shaloi gaw nkau mi gara hku chye na, mung masa galaw mat sai law, ngu ai. Rai timung, ndai gaw anhte ginhka ra. English hku gaw kadun ai re ai majaw, i dai hku sha ngai English hku justice, injustice. Teyar mya ta chye, i, justice, injustice, မတရားသဖြင့် ပြုကျင့်ခြင်း, i, ni myu rai na. Ya, anhte Kachin Hkristan ni gaw, ndai hpe gasat nna, ndai hpe gaw gap ai hku rai. Dai de sa wa hku rai. I, kadai n tsun ra, kadai n shaga ra. Sarama lahkawng si, makoi mayang hpawng hta kadai pizza hte n shaga. Pizza kadai n kayat. Mose kaw na Myitkyina du hkra htaw wa ai mare kahtawng shagu, kadai n shaga tawn ta, shanhte na shanhte, i, sa hpawng taw nga, sa marawn hkra. Hpa majaw, dai mung masa galaw ngu na anhte ga baw n dat ra, ndai hpe gasat lu, n hkru n tara ai lam hpe gasat nga, injustice. I, ndai de sa wa hku, Yesu mung ndai hpe madung gasat, ndai gasat na, ndai hpe taw. Hkye hkrang la ai ngu ai namchyim ni mung ndai kaw yawng lawng rawng ai. Mani na Zake a, i, myit masin galai nna, Yesu tsun ai hte maren, ndai kaw mahkra rawng. E, dai majaw ga mahkaw hta gaw, ndai hku na e tsun yu hku re i, dai majaw gaw, ya Luka 17 kaji 21 hta jawm hti ga i, laga man mali. Karai Kasang a mungdan galoi lu na lam, Hparishe ni san ma yang, shi gaw Karai Kasang a mungdan yu ai gaw, myit hte yu nga nna, mu na n rai, dai hte maren, yu mu, nang e nga nga ai, hkaw na nga nga ai, nga nna mung tsun lu na ma ai n rai. Kaning rai nme law, Karai Kasang a mungdan gaw nanhte a kata e rai nga ai, ngu nna shanhte hpe htan mu ai. E, Karai Kasang a mungdan gaw nanhte a kata e rai nga ai. Anhte kata e re hku. Ya dai ni anhte hkawng ya sharin la na hpe jawm myit mang na le, sharin ai hku rau jawm bawng ban ai hku rai. Anhte a kata kaw na hpang ai re ngu ndai de sa wa mu. Dai majaw ndai hpe i, ndai hpe e, Karai Kasang a mungdan, sumsing lamu a mungdan ngu nna tsun shagu, ndai lahkawng hpe galoi mung mind map kaw mu shangun yu ai, ndai lahkawng ya masum ya nna, Karai Kasang a mungdan nga jang, present hte future matut taw nga ai, kaga ga n re ai ngu hku. Present nga sai hte gaw, ndai kaw madaw anhte gaw lit nga ai ni tai wa. Shaloi gaw masha gaw hpa rai ta ngu de anhte ya sa wa na. Dai majaw gaw, ya ndai gaw e, shing rai Karai Kasang gaw Yesu Hkristu a marang e kaning re ai kumla maka ni rawng ai mungdan hpe gaw gap mayu ai, dai Yesu hta galaw ai mungdan gaw gap masing bungli gaw, shawng shawng kaw nna Karai Kasang a yaw shada masing jahkrat ai mungdan gaw gap masing, Plan of Kingdom Establishment hte gara hku matut nga ai ngu ai lam ni hpe anhte jawm hkaja na re. Dai hku chye na jang she, anhte ndai hpe hkawn na re i, dai hku na mu da ai. Dai majaw gaw, ya ndai hku bai di ga. Ya ndai gaw, Yesu tsun ai gaw ndai shara gaw i, ya ndai hku anhte ndai gaw naw sa u de naw nga. Ya Yesu gaw ndai shara gaw tsun nga i, Karai Kasang a mungdan. Ndai hpe anhte sawmhpa i anhte bai, ndai hpe mu hkra i anhte myit ga na re i. Ndai de grai n sa yang, anhte hpa baw tsun na lam nga, ya, ga hpaw hta. Bawngban chye na lam. Karai Kasang a mungdan ngu ai gaw hpa rai ta? Ga san. Ya anhte gara hku Karai Kasang a ya tsun ngut sai hte hpe bai ni, bai ginchyum dat, dum dat yu ga i. Karai Kasang a mungdan ngu ai gaw hpa rai ta? Myit malai, myit masin hpe galai shai na, galai shai ya lu ai hte galai shai la na. Galai shai la na. Galai shai la na. Anhte a myit dik ai shara. Anhte a myit dik ai shara. Anhte a myit dik ai shara i. Christ, myit masin galai na, rai sai. N tara ai lam hpe gasat na, tengman tara ai lam hpe gaw gap na. N tara ai lam hpe gasat na, tengman tara ai lam hpe gaw gap na. Rai sai i. Mungdan ngu ai hpa rai ta, grai hkyak ai i, myit masin kaw na gaw gap na, n tara ai lam hpe gasat na, tara ai lam hpe gaw gap na i. Karai Kasang myit dik ai shara rai na. Ngu jang, galoi rai na. Rai ni ba se. Galoi rai na nga jang gaw, ya kaw na hpang sai i, present. Pitsuppan kaw na hpang sai. Anhte asak hkrung ai kaw na, ngai kaw na hpang sai. Myit masin galai na, i, masha kaja tai na, lu gawng, i, masha kaja hpa rai nga, Karai Kasang tsun ai gaw, masha kaja tai na matu hpa rai. Ma ni chye na hkra tsun ga nga jang, ya hte mungga gaw, masha kaja lu gawng byin na. Shaloi gaw lu gawng ngu hpa rai ta ngu bai anhte nat hpui ra sai i. Masha kaja ngu gaw hpa baw rai na. Kai myit yu ga, masha kaja. Ndai wa masha kaja re law. Hkring mi myit yu ga le, masha kaja, လူကောင်း. လူကောင်းတစ်ဦး၏ သင်္ကေတလက္ခဏာများ။ ဘယ်ကောင်းတော့ ကိုယ်တော့ လူကောင်းတော့ သင်္ကေတကောင်းမှုပဲ။ အဲ့ဒါ လာမ kaning re hpe anhte tsun na. Myit san seng na. Myit san seng na. Tengman ai hpe ra sharawng. Tengman ai hpe ra, myit san seng na, tengman ai hpe ra sharawng na. Tsawra myit, kaja wa tsawra na dai ni i, dage la nga dai rai ra na i, kaja wa tsawra rai na. Manang wa hpe mara dat ya na. I, myit yu ga le, လူကောင်း e. သည်းခံစိတ် အပြည့်အဝရှိတဲ့လူပေါ့။ Hkam sharang myit galu ai i. Hkam sharang myit galu ai. Nye hkum sa hkra law nga i. Ya, chyat de re majaw, hkum sa hkawk. Manang wa akyu hpe, tinang a akyu zawn hkam sha na. လူကောင်း i. Ora, homework naw la wa yu ga ta i. Hpa ni, hpa de gaw, jahpat hpang wa ai hte, masha kaja langai mi hta nga ra, nga ai maka kumla ni. I. Karai Kasang a ra sharawng ai lam, wenyi hpring ai ngu hku anhte nlang shai dai. လူကောင်းတစ်ဦး၌ လူကောင်းတစ်ဦး၏ သင်္ကေတလက္ခဏာများ i. အင်္ဂါရပ်များ။ အိမ်စာရော homework, homework. Masha kaja langai mi a maka kumla ni. Masha kaja, mai kaja masha, လူကောင်း. Nkau mi gaw n sa sai gaw, hpa ni gaw, အိမ်စာ n galai ra sai. Naw nga law. Masha kaja langai mi hta. Nga ra, nga ai kumla, masha kaja langai mi a maka kumla. Maka kumla, tingkeda i, lukawng dagu i, atetta i, hpaw hpaw nga na, lekkana, tingkeda lekkana mya, ngu ga la i, ye dui, ye chin, ye dui, ye chin. Kaning re masha hpe lu kawng ngu na tsun na i? မည်သို့သောပုဂ္ဂိုလ်မျိုးကို လူကောင်းဟုခေါ်မည်နည်း။ ခေါ်သနည်း။ Okay. Dai, homework yaw. Chyeju kaba sai. Karai Kasang a mungdan nga jang, hpa naw rai na? Kata hpa naw nga? Anhte grai myit yu sai, n tsun hkum grai myit yu sai. Myit yu nga na re, i. Karai Kasang a mungdan gaw de ai lam hta, ya anhte tsun lai wa sai mahkra hpe, kalang bai nhtang tsun myit yu ai shaloi, Karai Kasang a mungdan gaw de ai lam hta, Karai Kasang gaw kadai hpe lang ai? Kadai hpe lang na? Yesu hpe lang na shangun dat ai. Yesu gaw kadai hpe bai matsun ai? Shi hpang hkan ai ni. Ndai Chyum laika ni gaw, Yesu anhte hpe bai matsun ai ga ni le, shi hpa baw galaw na, myit malai lu mu, anhte hpe tsun. Shaloi gaw, Karai Kasang a mungdan gaw de lam hta ahkyak dik gaw, Hkristan a matu ahkyak dik gaw kadai bai rai na? Anhte rai sai, i, anhte rai sai. Karai Kasang a mungdan dik tup wa na matu ahkyak dik gaw anhte lu kawng byin na matu, i, masha kaja. Hkam kaja hpe sha masha kaja n ngu gaw, i, anhte. Gara kaw mung, teng yat grai chye sai, i, grai law sai, lu kawng langai mi a, aye atwi tingkeda lekkana, i. Okay. Dai jang gaw, anhte lakjet de bai sa wa na, i. Daw lahkawng hta na lam hpe ya tsun na, grai ahkyak ai daw rai sai ndai gaw. Kasi dat, kahtet dat i. Okay. Ahkyak ai lam bai myit yu saga i. Nanhte yawng aircon de hkrai yu taw nga law. Okay. Chyum laika hta Karai Kasang a plan masum nga, ahkyak dik ndai rai sai. Ngai hti ai hku le, ngai hti ai hku, Chyum laika hta Karai Kasang a plan masum nga, kalang lang masum nga, na lata mali bai. Karai Kasang a plan masum nga. Plan A. Plan B, Plan C. Ndai hpe tsun na re. Ndai hpe plan langai hte langai na lam hpe sang lang dan na re. Dai shaloi Yesu Hkristu gaw de na Karai Kasang a mungdan gaw hpa rai ta ngu ai hpe anhte san sha mu. Dai majaw, laika man 5 hta ka da gaw dai rai nga ai. Yesu Hkristu gaw ga shaka dingsa prat e ningpawt hpang ai Karai Kasang a masing hpe hkrang shapraw na du sa ai wa re. Ndai gaw laklai na nhten, nu wa ni, i, Karai Kasang a mungdan gaw ga shaka dingsa prat kaw na hpang ai re ngu na anhte shawng de myit ga i. Dai hku chye na ai, chye na ga ai, ga shaka dingsa prat kaw na hpang ai. Karai Kasang a, Karai Kasang, okay. Rai kaja sa. Masha hpan la wa na si. Rai sai. I, ngai tsun na ni yawng lawm mat sai. Okay. Nang gaw, plan A. Ya, Yesu Hkristu tsun ai Karai Kasang a mungdan gaw de na matu ngu ai gaw, plan A gaw Karai Kasang hpang da ai bungli hpe hkrang shapraw na matu sa wa. Ndai gaw plan B gaw lawm ai, ndai hpe anhte sang lang mat wa. Plan A, plan A gaw Karai Kasang a original plan rai sai. Mula ရည်ရွယ်ချက်. Mungkan ga hpe hpan da ai, shinggyim masha hpe hpan da ai, nga yawng nga pra hpe hpan da ai a yaw shada ai lam, dai gaw Karai Kasang a original plan rai. Kanu kawa ni gaw ma shangai jang mying majoi n jaw ai gaw i? Mying majoi n jaw. Ga shadawn e nye mying gaw Zau Nan i. Zau Nan ngu hpa rai shamying a ta nga jang he, nta nnan kaw shangai. Nta nnan kaw shangai. Grai lachyum gaw nau n rawng, nau n lawm ai hku gaw rai nga i? Sumpu lawm ai palawng hpun ai hkrak hkra rai sai i? Ya hkra rai sa. Nan ngu gaw nta nnan i? Zau ngu gaw zau taw nga ngu hku rai nga, wora de lang ai ga gaw, zau ai ngu gaw hkyen lajang ai hpe tsun ai. Dai hku lang ai re ta gaw, i, anu tsun dan ga, tsun yu gaw, lachyum nga ai i? Rai timung, kaba wa jang e, dai lachyum hte mying hte masha kaga ga tai mat ai. Masha nkau mi le i? Pawlu nga shamying dai. Dai majaw he, tsa ya hpa. Sorry, yaw laman dai gaw mying dai. Kadai hpe tsun ai ma n re, ga shadawn hpe tsun ai. Pawlu, kasa Pawlu zawn Karai Kasang a, i, magam gun wa tai u ga nga jang he, damya abu tai na kun, lagut wa rai na kun i? Ga shadawn hpe tsun ai le, n re i? Shinggyim masha asak hpun na. Mi na kanu kawa shamying ai gaw original plan i? Yu, anhte jahtawng htu ai. Grai shaman ai rai nga, galu kaba i myit su hpa ji chye u ga, sak grau kaba wa shaman. Moi gaw mying kawan shamying ra hku nga. Kanu kawa ni shangai na ma ai mying n jaw tawn da jang, nat ni sa shamying la kau ai da. Dai majaw jahtawng htu ngu lawan wan, shanam udi ni, nga jahkraw ni, hpa ni bang ai ndai, lamu ga mahkra hka, mahkra hte seng ai ndai, mahkra hpe hpan da ai, dai hpan da madu hpe lawan shana ai lachyum rai hku. Majoi htu ai n re lu dai. Tsun yu gaw, kanu kawa gaw mying jaw ai shaloi grai yaw shada ai lam grai kaba. Hpang e, lama ni kaba wa i myu myu. Ya Karai Kasang mung dai hku rai hku. Original plan gaw grai kaja. Dai majaw hpan da ngut ai shaloi Karai Kasang gaw hpa baw tsun ai? Alun kau di nga i, shi hpan da hpe bai yu yu ai ta, grai kaja ai ta, very good. Ya tsun ai, masha kaja lu kau, dai de sa wa sai yu, grai kaja ai ta. Hpa mara rawng ai lam hpang nga. Shaloi gaw dai plan gaw hpa rai ta? Laika man 6 kaw mi, dai plan gaw hpa baw rai ta i? Laika man 6 hta e, Karai Kasang a original plan hpe gara kaw mu a ta nga jang, ningpawt ninghpang laika daw kaba 1 hte 2. I, ningpawt ninghpang laika daw kaba 1 hte 2. Chyum laika hta, Chyum laika hta ahkyak dik gaw, ningpawt ninghpang laika daw kaba 1 hte 2, ngai hti e hku, ga ni hti e gaw gara hku rai hku, nye a matu i, ngai hkap la ai hku nna nga jang, ningpawt ninghpang laika daw kaba 1 hte 2. Daw kaba 1 hte 2 hpe hti yu shaloi e, hpa manghkang mu, rai pyaw ai. Manghkang mu nga, myit hkyi lit li lam mung hpa nga, Karai Kasang hte shinggyim masha mung manghkang nga, shinggyim masha shada mung manghkang nga, gade daram manghkang nga ta nga, Adam yan Ewa gaw labu palawng pyi nbu hpun ai re nga, manghkang nga. Shada mung n mu hkat ai nga nga ai, gade hta manghkang nga ngu, myit ru myit tsang ai lam hpa nga e, dai hku hkan tawn da ai. Dai majaw gaw, ya ndai gaw e, yu, Plan A hta Karai Kasang a mungkan ga hpe hpan hpajang da ai a yaw shada lam madung hpe mu lu ai. Ndai grai ahkyak ai hku rai nga i. Dai gaw Karai Kasang a hkrang bung shadang hpring tup hta tsap let, dai hpring bai sang lang dan na re i. Shinggyim masha gaw Karai Kasang a kamram ai, Karai Kasang a kamram ai kangka sadi dung ai gawng malai. Shinggyim masha gaw Karai Kasang a kamram ai kangka sadi dung ai gawng malai tai na matu, i, Karai Kasang shinggyim masha hpe lit jaw ai. Gawng malai tai let, hpa baw naw galaw ta nga jang, lit kaba, mungkan ga hpe Karai Kasang a gawng malai yu reng up sin na, kam ai hku, hparan sha na i, kam ai hku jahten shaza na matu, yawng ana gung ap ai n re. Karai Kasang a gawng malai mungkan ga hpe hpring ding စောင့်ရှောက် bu de, i, dai de sa hku, ngwi ngawn simsa nna garai myit dik ai mungkan byin lu hkra, gaw gap mazing sumhting na matu re. Shinggyim masha. I. Ndai masing hpe grau sang lang na matu anhte ninggam hte ninggam bai yu ga i. Nambat langai, Npawt Nhpang laika daw kaba 1, 2 hta Karai Kasang a original plan gaw e, yaw shada na, i, ban tai, ရည်ရွယ်ချက်, hpa baw rai ta, garai myit dik ai mungkan, i, yaw shada na, Npawt Nhpang laika 1 hte 2, daw kaba 1 hte 2. I, ndai gaw n ga sai, i, laika buk gaw n ga sai rai majaw, yaw shada lam, Karai Kasang a myit dik ai mungkan, manghkang hte hpan da ai n re i, Karai Kasang gaw, dai hku mu lu. Ra n rawng mahkra perfect i, perfect byin ai i, ra n rawng, hpa manghkang n nga i, perfect. Shinggyim masha gaw ndai madang gaw n du ai i, perfect. ပြည့်စုံခြင်း i. Yaw shada lam hpe, garai myit dik ai, ngwi ngawn simsa nna garai myit dik ai mungkan byin lu hkra, i, byin tai na hpe yaw shada ai, da i. Dai gaw, Karai a, God's will is done. Karai a myit dik na. Dai majaw, garai myit dik ai shara gaw peaceful and just. Simsa na, tara malang na, i, tara dingman na, masu magaw n nga, manghkang nga ai majaw, manghkang bai byin wa rai nga i, anhte bai myit dik. Masha hta manghkang byin taw majaw, anhte manghkang shabyin ai hku rai nga. Ya, myit drama tsun ai hku, masha dunhtawn si, manghkang nga jang, kaga ning manghkang wa. Mihta hkawng sum lang htaw jawn i. Na de. Anhte sa tsap jang, mihta bai hkring mat mat. Abaw wa byin wa gaw ni. E dai. Masha gaw manghkang ai majaw, kaga ni gaw manghkang wa ai she i. Ya manghkang ndai gaw, ya ndai ten gaw manghkang nga shi. I, yawng hkrai kaja, dai majaw Karai Kasang gaw very good nga tsun ga i. Yaw shada, dai yaw shada lam hpe hkrang shapraw na matu, hpyen gasat na nga jang, hpa baw nga ra? Hpa baw nga ra na zawn naw na ai hte myit? Sanat nga ra. Sanat hkrai n mai ga, masha nga ra ai, sanat nga ra, pala nga ra ai, chye gap ai ni nga ra i. N chye gap yang mung, n loi gaw i, n chye hap. Hpai nna sumla kayat re hte hau. Dai hte hau gaw, n mai hku rai nga. Ya ndai gaw, Karai Kasang gaw shi masing nga. Ndai masing hpe byin tai awng dang hkra, shi gaw gap na matu, lakung lakap nga. Lakung lakap ngu gaw hpa baw rai na, katsa bala i, ngai hku gaw. Tool, instrument. Karai Kasang hpa kadai hpe lam na, dai rai na, kadai hpe lam na. Ndai shinggyim, Karai Kasang kadai hpe lam na shi mungdan hpe gaw gap na hkyen a ta nga jang, shinggyim masha, shinggyim masha. Karai Kasang hpan da grai law ai. I, nga yawng nga pra hpe hpan da ai, shinggyim masha hpe, shinggyim masha hpe shi kata laklai ai. I, gara hku na shi galaw ta nga jang, Karai a hkrang bung, ya dai mungga kaw tsun ai ndai rai sai. Shinggyim masha hpe Karai a hkrang bung, the image of God, nga i. Shing rai, the likeness of God, like nga jang gaw bung ai i, hku mung lang ai, dan gaw likeness nga jang gaw bung ai hku rai. Karai hte bung ai, Karai a hkrang bung i. Ndai gaw, atsam bang dat ai lachyum re. Atsam bang dat ai. Karai a hkrang bung, dai kaw na Karai a nsa kawut nna wenyi rawng ai masha shatai.